Abonnez-vous pour la suite. Elle pensait avoir gagné son cœur, mais elle venait de déclarer la guerre à l'invisible, tout en ignorant beaucoup de choses sur sa rivale. Pourtant, grand-maman l'avait prévenue. Dans la chaleur vibrante de KPC, une ville côtière d'Afrique de l'Ouest où les ruelles sablonneuses serpentent entre les maisons aux murs ocres, chaque souffle du vent semblait porter des secrets. Les marchés débordaient de couleurs, de voix, d'épices, mais sous cette vie éclatante se cachait une autre réalité, celle des anciens esprits, des traditions et des mystères que personne n'osait défier. Hawa était connue dans toute la ville pour sa douceur. Jeune couturière, elle vivait avec sa grand-mère, gardienne des traditions, qui lui répétait souvent « Le monde visible n'est qu'une moitié de la vérité, ma fille ». Mais Hawa ne comprenait pas encore. Tout changea le jour où Kofi entra dans sa vie. Marchand respecté et charismatique, il semblait sincèrement épris d'elle. Leur amour naquit comme une pluie douce après la sécheresse. Pourtant, ce que peu de gens savaient, c'était que Kofi avait déjà une épouse, Akosiwa. Akosiwa n'était pas une femme ordinaire. Belle, envoûtante, toujours vêtue de tissus sombres, elle possédait une présence qui glaçait le sang. On murmurait qu'elle fréquentait des forces invisibles, qu'elle parlait aux esprits de la nuit. Lorsque la nouvelle de la relation entre Kofi et Hawa se répandit, les langues se délièrent. Mais Hawa, naïve et profondément amoureuse, ignorait les avertissements. Pire encore, lors d'un marché animé, elle se moqua publiquement de Kofi, le traitant de lâche pour ne pas assumer leur relation devant tous. Ce rire fut une étincelle. Akosiwa, blessée dans son orgueil et consumée par la jalousie, ne pleura pas, elle ne cria pas, elle sourit. La cour d'Akosiwa était plongée dans une étrange quiétude ce jour-là. Le soleil déclinait lentement, laissant filtrer une lumière dorée entre les feuilles du grand fromager. Hawa entra sans hésitation, le port fier, ses pas légers mais assurés, comme si elle marchait sur un chemin déjà conquis. Akosiwa était là, assise, immobile. Ses yeux, profonds et sombres, observaient chaque geste. Un silence lourd s'installa. Puis Hawa sourit, un sourire lent, presque provocateur. « Tu sais, je comprends maintenant pourquoi il est resté avec toi si longtemps, » dit-elle doucement, en tournant autour d'elle comme une brise moqueuse. Elle s'arrêta juste derrière Akosiwa, se penchant légèrement vers son oreille. Mais certaines choses finissent toujours par trouver mieux qu'elle. Akosiwa ne bougea pas un muscle, mais ses doigts se crispèrent légèrement sur le tissu de son pagne. Hawa recula, laissant son regard glisser sur elle avec une froide assurance. « Regarde-moi bien !» ajouta-t-elle presque en chuchotant. « Ce n'est pas seulement mon visage qu'il a choisi, c'est ce que je suis, ce que toi, tu ne seras jamais. » Le vent se leva brusquement, faisant danser les feuilles autour d'elle. Akosiwa releva enfin lentement la tête. Leurs regards se croisèrent, et dans celui d'Akosiwa, il n'y avait ni larmes ni colère visible, seulement quelque chose de plus profond, quelque chose d'ancien, quelque chose de dangereux. Hawa, inconsciente, laissa échapper un petit rire. « Garde ton silence si tu veux, ça ne change rien, il est à moi maintenant. » Elle tourna les talons, laissant derrière elle une tension invisible, presque palpable. Akosiwa resta seule. Puis, très lentement, un sourire naquit sur ses lèvres, un sourire qui n'annonçait ni pardon, ni oubli. Une nuit sans lune, elle se rendit à l'orée de la forêt sacrée, là où même les anciens hésitaient à entrer. Elle murmura des incantations, sa voix se mêlant aux vents anciens. Autour d'elle, des ombres prirent forme. Ces chiens, pas de simples animaux, mais des créatures aux yeux rougeoyants, nourries de magie et de colère. « Allez, et ramenez-moi sa peur. » Le lendemain, alors qu'Hawa rentrait chez elle, le silence tomba soudain sur la rue. Même les oiseaux cessèrent de chanter. Puis, les grognements. Sortis de nulle part, les chiens surgirent, leurs crocs brillants, leurs yeux fixés sur elle. Hawa tenta de fuir, mais ils l'encerclèrent. L'un bondit, déchirant son pagne. Elle hurla, appelant à l'aide, mais personne n'osait intervenir. La peur des forces invisibles paralysait tout le quartier. C'est sa grand-mère qui la sauva. Sortant avec une calebasse remplie d'eau sacrée, elle lança des paroles anciennes. Les chiens reculèrent, gémissant, avant de disparaître comme des illusions dissipées par le soleil. Mais Hawa n'était plus la même. Blessée dans sa chair et dans son âme, elle comprit enfin le poids de ses actes. La douleur n'était pas seulement physique,
Elle avait défié des forces qu'elle ne comprenait pas, humilié un homme et ignoré les traditions qui protégeaient l'équilibre. Kofi, rongé par la honte et la culpabilité, tenta de réparer ses erreurs. Mais il était trop tard. La confiance était brisée, les esprits troublés. Quant à Akosiwa, elle avait obtenu sa vengeance.